Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Muy buenos días, queridos hermanos y hermanas. Jila kullaka, arumt'anipxsmawa aka willkta qhantatina, quizás aka primer sábado, ukasti aka julio phaxsina. Ukhamaw ratuk phaxsinakax pasarpayi, yasta chikamara niya pasakiptaktanwa. Ukampisa Diosaruw wal yuspagartan, pax todavía jakañ churaskistu, salud churaskistu, ukhamipanwa may kutimpi jikxatastan aka radio Tercer Éxodo jawkawjana. Jumanakampi parlt'asiñataki Diosana musq'a arunakapa, Diosana qullana arunakapa, Diosana wiñay jakaña arunakapa. Jay ukatakiwa aka radio tuqixa purt'antan jakäwinakamkama, utanakamkama. Kusisiñaxaya, jisa, kusisiñapuni ukaxa. Ukhamax qawqhaninakatixa ni aka sábado willkta qhantatinx yast niya p'arxtxapxta, ni sartasxapxta, aka Diosan arunakap ist'añataki, jumanakaruwa arumt'anipxsma. Diosax bendisphanaya, jilanaka, kullakanaka, taqi khitinakatixa aymar laxra parlt'astanxa, jumanakatakiw aka wakicht'äwix markaxa mistunxa. Kunja kusisiñas. Jisa. Sitix Diosax aka laxra churchistuxa, entonces wakisirakiw ukhamaxa parlt'asiñasax. Taqi aymara laxra parlt'iri jilatanakampi, kullakanakampi, waynanakampi, tawaqunakampi. Aymar parlirinakax taqi lugaran utji. Ya. Perú lugaran, frontera. Ukaxa, sañäni Yunguyo, Pomata, Juli, jisnaw, ¿no? Ya hasta Puno, Juliaca, ukatxa Huancané, Huilqui, juk'ampi alaya, Yaputira, Panascachi. Ya, jay uka lugaranakan waljapuni utji jilanakax kullakanakaxa aymar laxra parlt'asiri. Jupanakaxa siemprepiniwa ist'istu, ukham jupanakax qillqt'anistu, arumt'anirakistu, jiwasaxa arumt'araktanwa aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. Ukhamarakiw Tacna lugarans ist'istu, Lima lugarans ist'arakistu. Diosax bendispan. Ukhamaraki Brasil, Argentina, uka chiqanakan. Ukhamaraki aka Bolivia provincianakana, walja departamentonakana ist'apxistu. Kusistan ukhamaxa, aka alwatanxa, Diosan graciap tuqi, mä kutimpi, jumanakampi parlt'asiñataki juntütan. Nayasti aka radiotpacha, jumanakasti jakäwinakaman. Ukhamaxa, Diosat mayt'asiwayañäni, ukatwa juk'ampi Diosan arunakapa liyt'asiñäni, parlt'asiñäni. Ukhamaxa, Diosaruwa wakisiraki jak'acht'asiña oración tuqi. Alaxpacha, akapacha luriri Señor Jesucristo. Jumapunïtawa jilirinsa, jiliripa. Dios Tatay, munasiñam tuqiwa, mä qhantatimpis qhantatisipkta. Aka yaqha phaxsiru mantkasina, aka uraqana. Señor, yuspagarsnawa. nayaru khuyapt'ayatamata. Yuspagarsnawa, nayaru todavía aka janchi jakaña churatamata. Dios permititamata aka radion todavía jikxatasiñaxa, arunakama arsuñataki, parlañataki, qawqha, qawqha aymar laxra parlt'asiri wawanakamatix suyt'apxi aka programa, isch'ukt'apxaraki jupanakaru parlxayt'añataki juman arunakama. Kawkir arunakamatix jumax aka tiempotaki churapxista, jumax qhanañchanirakta khithanitam tuqi, jay uka arunakawa chuymanakaxaru ch'amanchi, almanakaxar ch'amanchi, chuymanakaxar kusisiyi, uka arunakamaw isthapiyapxitu, ukat Señor yuspagarsna. Bendist'am taqi ist'irinakaru, chuymanaks llawirt'am, jinchunaks ajayumampi, aka horasanx jawt'am, ukhamat Tatay, arunakam entiendipxañapataki. Kawkha chiqanakantix niya sartapxi, sartasipxi, ukatsti yasta aka programa ist'apxi radionakap tuqi. Señor, yanapt'ita. Katt'ayasma jumaru, nayax mä instrumentokipuni uskt'asix aka radion. Jumaw taqi kuns usawayäta, aka microfonsa, lakaxsa, amuyuxsa, enteramente. Ukhamaraki khitinakatix radio apnaqtki, uka jilanakaru jumax bendist'arakim, Señor. Aka maquinanak apnaqtki jupanakaru. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan, Señor. Amén. Amén. Ukhamawa Diosarux yuspagart'araktan. Ukhamasti, munat jilanaka, kullakanaka, amtasipxtaxaya, yasta niyawa akampixa, yasta ña kimsa programanjama parlt'asiñanix. Kunats parlt'astanxa, parlt'asisktanwa iglesiaxa, Jesucristona noviapätapa, Jesucristona esposapätapa. Suma qhana arunxa, iglesiaxa Criston noviapaw, Cristona esposapaw. Ahora, iglesiaxa janiw pusi pirqäkiti. Iglesiaxa khitinakatix Diosan sacrificiop aceptapxi, Diosan wilapampi jariqasipxi, arrepentisipxi, Diosan wilapampi q'umachatäpxi. Taqi uka creyentenakawa Diosan verdadero iglesiapax, ukawa tabernáculo, ukawa casa de Dios, ukawa chiqpachapini jakkiri Diosana utapa, iglesiapa, kun jakusiñas. Uka iglesiax formasiwa kunayman laxra parlirinakat. Ya. Parece que 30 jila idiomanaka utji, tal vez juk'ampi. Taqi uka idioma parlirinakatwa formt'asi. Tal vez janq'u janchini, q'illu janchini, ch'iyar janchini, etcétera. Aka uraqpachankiw Diosana ajllita wawanakapax. Uka Diosan ajllita wawanakapatwa formt'asi Diosan iglesiapax. Uka iglesiapi Jesucristona noviapätaynax, esposapätaynax, gloria al Señor. Ja uka temat parlt'asisktanxa. Pasiri programatpacha, niya akampix yasta ni kimsa programaru purisktanxa. Uka pachpa temata. La iglesia es la novia de Cristo. Iglesiaxa Jesucristona noviapawa y esposapawa. Amén. Ukhamax ukatakixa liyt'asirakiñäni jichhaxa Santa Biblia. Segunda de Corintios. Liyt'asiñäni apóstol Pablona cartapa. Qullan Ajayay tuqi qillqt'ataraki. Segunda Corintios, capítulo 11, versículos 2, ukkhitat nayra tuqiru, akham siwa. Pues que os celo con celo de Dios, porque os he desposado a un marido, para presentaros como una virgen pura a Cristo. Mas temo que como la serpiente engañó a Eva con su astucia, sean corrompidos así vuestros sentidos en alguna manera, de la simplicidad que es en Cristo. Gloria a Dios. Mayamp liyt'awayirikta. Jumax biblianistax chimpt'asim, inas lápiz apt'atäsktas anott'asim, mayamp mayamp liyt'ät aka texto. Pero mayampi munt liyt'aña. Versículos 2 ukawjita. Pues que os celo con celo de Dios, porque os he desposado a un marido para presentaros como una virgen pura a Cristo. Gloria al Señor. Sinti musq'apuniw aka yusan arunakapax. Sinti kusiskayarakiw y sinti nusparkayarakiw. Ukhamt jumax liyt'ata aka qillqatanaka, ukhamt jumax entiendta, ukxa solo Diosaw yattam. Munat jila, munat kullaka, akaxay apóstol Pablo, Diosan sirviripa, ya, primer mensajero, nayrïri mensajero, iglesia de Éfeso, jay ukana, primer ángel, Pablo. Qullan ajayux usawayi. Khitis qullan ajayux? Pachpa Dios. Diosax usi aka Pabloru, ukan lakap tuqichax Diosax parlt'anistu. Janiw solamente Corinto iglesiaru, jan ukax taqi taqi iglesiaru. Iglesiaxa Diosan wilapampi jariqatäki, uka creyentenakaw. Jesucriston sacrificiopa aceptki, cruzana wila wartatap aceptki, uka creyentenaka, porque uka creyentenakawa Criston wilapampi jariqatäpxix. Chax uka creyentenakawa Diosan iglesiapaxa. Ukat akan Pablox sixa, nayaxa jumanakarux celt'awayapxsmaw Diosan celos kankañapampi, ¿sí o no? Kunalaykutix jumanakarux akawjit sum entiendiñäni. Diosan arupax mawk'it ch'amarakiwa castellanot aymarar jaqukipañax, ¿no? Ukampis Diosan yanapt'apampi. Kunalaykutix nayaxa jumanakarux siw akanxa, comprometesiyapxsmaw mä sapa chacharu, ¿sí o no? Desposado uka arux sañ munixa, compromiso lurxaña, comprometitaxaña, casarasxañataki. Gloria al Señor. Por ejemplo, Mateo libro lït'ata, capítulo 1 ukankichjawa, ukanx sischistuwa Diosan arupax. María tawaqitaxa comprometitänwa siwa, castellanox pachpaki parlaski, desposado con un varón llamado José. Desposado uka arux aymaranx sañ muniwa, comprometita casarasiñataki. ¿Ve? Entonces, Mariaxa comprometitänwa casarasiñataki, compromisonïnwa José chachampi casarasiñataki. ¿Ve? Entonces, Mariax Josean noviapänwa. Joseasti Mariana novioparakïnwa. Kunat, kunalaykutix jupanakaxa munasipxataynaw, ukat comprometisxapxatayna. Janiraw juntüpkänti, pero sin embargo comprometitaxapxän. Uka pachpaw akanxa apóstol Pablox six: Porque os he desposado a un marido. Ukax parlaskiw taqi iglesiaru. Bueno, akanx Pabloxa Corinto iglesiaru, pero ukax representiwa taqiniru. Sitix jumax Diosan iglesiapasta. Sitix jumax Diosan iglesiapar pertenecesta, cuerpopar pertenecesta. Ya. Entonces, ukhamaxa, apóstol Pablox sin nayax jumanakarux comprometiyasipxsmaw, compromiso. Jumanakarux comprometitapxtaw jumanakax siwa, nayax jumanakaru irpthapipxsnaw. Compromiso lurayapxsmax mä sapa chacharu. Jumax mä sapa chacharu comprometitäda casarasiñamataki, ¿sí o no? Khitis uka chachax? Khitis uka chachax? Khiti chachampis compromisoru puriyistu apóstol Pablox? Porque apóstol Pablowa mä compromisoru puriyistu. Akanx siwa, nayaw puriyapxsna jumanakaruxa mä compromisoru, mä sapa chachampi. Uka chacharux jumanakaruxa katuyañ muntwa, jan llamkt'ata, jan chhankt'ata casarasir tawaqur uñtat, virgen. Gloria al Señor. Aka arunakaxa wali misterio, imantata, jan amuykaya, jan entiendkaya. Pero jichhüru jakxatätan, aka tiempon, aka tukuy tiempon jakasxatätanxa, aka imantatanakax qhan qhana qhanañchutäxañapa, y qhanañchutäxa, uka tiempon jakastanxa. De repente pastoranakas jan ukham qhanañchkchïnti. De repente jach'a teólogo chachanakas jan ukham qhanañchkchïnti. Pero Diosax mä promesa jaytistustu, según libro de Apocalipsis, capítulo 10, versículo 7, uka ujitan, mä versículon. Castellanonx siwa: Cuando el séptimo ángel comenzare a tocar su trompeta, todos los misterios serán consumados, serán revelados. Como castellanon qillqt'ata. Ukax mä promesaw. Kunapachatix paqallqu angelax, paqallqu mensajerox mä trompetatjam mensaje parlañ qalltxanixa, ukhawa taqi imantatanakax qhanaru mistxani. Kunjamtix Diosax jiskäna profetanak tuqi ukhama siwa Apocalipsis libronxa. Chax kunürunis ukax jichhüru, jichhüru, qhip qhipa uruxi, jichhüruwa paqallqu angelana urunakapana jakasxtana. Paqallqu angelax niyaw hace tiempo tukt'aniwayxi. Hace tiempo mensaje parlaniwayxi. Desde 1963 paqallqu sellonakax yast llawirpata. Kunja kusisiñasa. Munat jila, munat kullaka. De repente jumax primera vez ist'sta. Jisa. Waljaninakaw todavía janir aka arunaka ist'apkiti. Y waljaninakarakiw aka aruna, wali jaya maranaka ya sirvisktan Diosar aka arunakampi aliment'ata almanakasana. Mayninakax 20 maranaka, 30 maranaka, y hasta 40 maranaka, aka qullan arunakampi isthapt'ata, aliment'ata, suyt'asktanxa esposoru, porque esposoxa akatjamat jutani, mä lunthatjama jutani, uka noviapa, uka esposapa recogesiri rapton, arrebatamienton, gloria a Dios. Jisa. Ukaw munat jila, munat kullaka. Kunja kusiskayas ukhamax. Diosay bendispan. Ukhamax, a ver, mä q'uchu, mä yupayst'äwi. Ukax sintiaskirakiwa. Porque Diosax q'uchunak taypinwa jakasi. Alaxpachanax angelanakaw q'uchupxi. Uruy aruma. Jiwasax aka uraqinkirirakistanxay Diosana noviapa, iglesiapa, esposapa. Ukhamax aka uraqitpacha wakisirak Diosarux yupaychaña. Entonces ukhamax utjaraki walja yupaychaw q'uchunak rawt'ata. A ver, mä uka yupaychäwimp yupayst'arakiñäni, alaxpach Dios Awkir aka alwatan. A ver, controles, mä yupaychäwi, mä q'uchu. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas uka suma yupaychäwi. Ukax mä jach'a mensajerakiw. Rey Jesusaw jutani. Jisa. Uka Rey Jesusasti jutaskiwa. Kunarus jupax juti, jupax jutiwa wilapampi alasita iglesiapa aptasxiri. Wilapampi alasita noviapa aptasxiri. A ver, wal wal ist'am jila kullaka. Aymar parlt'asir taypinxa, awisasaxa Ist'tan, ¿no? Algunas discusiones. Chach warmit. Nayax tiemponakan ist'a, tal vez jumax ist'araksta alguna vez, o janiraki, ¿no? Akham mä discusión ist'ta chach warmit, ¿no? Ukax aymaranak taypin, siwa, a veces warmix chacharu, ¿no? Esposopar, sí. Kunki jumax, qawqha qullqimpis alasista. Alasitamati, ay, ukham discusionaw a veces utji, ¿no? Mä esposanx esposopar. Jupanakax colert'ayaspachay seguramente. Pero a veces esposax ukham arsu, ¿no? Warmix chacha tuqi. Qawqha qullqimpis alasista, alasitamati, ay ukham, ¿no? Claro, janchinx de repente janiw alasksnati, ¿no? Pero munasiñ tuqix otra cosaw. Pero jichhaxa, Jesucristo, verdadero chacha, verdadero novio celestial, jupaxa, chiqpachapuniw alasistux. Ukax diferentew. Diosax alasipunistu. Ukat Biblian qillqatax. Jiwasaxa, janiw alatäktanti, ni qurimpi, ni qullqimpi, Diosana noviapäñataki, esposapäñatakxa, iglesiapäñatakxa. Jan ukax kunampis Diosax alasistuxa, Diosax alasistuwa propio wilapampi, wilapampi alatätanu. Dios Awkix yupaychatäpxan. Uka Cristo esposox yupaychatäpxan. Jupawa juchararäkipana, ñanqha thakinkipana, ñanqha mik'ayankipana, jan wali chachäkipana, jan wali warmïkipana, jan wali waynäkipana, jan wali tawaqükipana, q'umachasistu, jariqasistu wilapampi, alasistu qullan wilapampi. Kunatakis alasistu, jupana noviapäñasataki, jupana munasita esposapäñasataki. Kunja kusisiñasa. Urasax chuymax ch'allxtistu. Kusisiñat jachisnaw. Cristox ukham jumarus nayarus alasitapat. Ukatapï aka ujanxa six Efesios capítulo 5. Uka ujitana. Efesios capítulo 5, versículo 25. Maridos, amad a vuestras mujeres, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella, para santificarla, limpiándola en el lavacro del agua por la palabra, para presentársela gloriosa para sí, una iglesia que no tuviese mancha, ni arruga, ni cosa semejante, sino que fuese santa y sin mancha. Así también los maridos deben amar a sus mujeres como a sus mismos cuerpos. El que ama a su mujer, a sí mismo se ama. Gloria al Señor. Verso 29 saskakiwa: "Porque ninguno aborreció jamás a su propia carne. Antes la sustenta y regala, como también Cristo a la iglesia. Porque somos miembros de su cuerpo, de su carne y de sus huesos". Alabado sea el Señor. Oh, aka arunak liyt'asax. Chuymanakasax ch'allxtistu. Kusisiñatxa walipuniw jach'at, jachanak wartas, Yuspagarsna. Qullan Jesucristor. Porque jiwasa jan wali jaqiru, jucharar jaqiru, jucharar chacharu, jucharar warmiru, Diosax alasistustu wilapampi. Ukatapï akanxa apóstol Pablox Efesios libron kuntix liyt'ktanxa, matrimoniot parlkasax. Jichhax parlistux puraparu, tanto janchi matrimonioru y tanto Cristo espiritual, Cristompi matrimonioru. Ujal jumaxa entiendisma. Ujal aka alwatanxa aka arunaka wal wali jumax ist'asma. Mayampis mayampis uñxatt'asma aka qillqatanaka. Munat jila, munat kullaka. Jumax jaya tiemponakaw Diosanktax. Pero todavía janjamakiw amuykktati. Janjamakiw cuenta churasktati de que jumaxa Diosana noviapätama, esposapätama. Janjamakiw todavía jumax cuenta churasktati que jumaxa Diosan velapampi alatätama, Criston esposapäñataki. Ukat awisasax jumax como quiera Diosarux sirwta. Awisasax wali malagana iglesiarus sarta. Awisasax janiki utjktamt valor oración lurañatakis. Y peor todavía, Diosan arunakapa liyiñataki. Kunjam esposasmas. Chiqapunit ukhamax Diosan wilapampi alatäsma. Munat jila, munat kullaka. Aka alwatan amuythapisim. Ukhamaraki munat awatiri, pastor. Khititix pulpiton sayt'asta. Janjamakiw aka arunak jumax qhanañchktati. Janjamakiw jumaxa Diosan iglesiapar, Diosan cuerpopar isthapïktati aka bendito arunakampi. Awisasaxa uñjtanwa walja iglesianakan. Janikiw Diosan arunakapax ukakam parlaskiti. Munata awatiri, pastor. P'arxtam. Diosar makhatam. Diosa jumarux churätam sabiduría. Diosa jumarux qhanantätam. Ukat jumax aka arunaka qhanañchäta. Qawqha ovejanakti jumax awatkta jupanakaru. Porque Diosan arupaxa ukatakiw jawsistustu. Jiwasax ovejanakaru manq'ayañasataki. Ovejanakaxa ch'amanïñapataki. Ovejanakax wali lik'isitüñapataki ajayuna. Ovejanakaxa suma umt'atäñapaw. Suma manq't'atäñapaw. Jisa. Ukatakiw Diosax jiwasaru ajllisistustu, thaqhasistustu. Y mä uruwa sapa pastorat, sapa awatiri, khitinakatix pulpiton uskt'astan ukanakarux Diosaxa cuenta mayistani. Cuenta mayistani. Ukax urasax wali llakthapisiñjamarakiwa. Diosaw cuenta maystan. Kunjams jiwasax awatisktan. Kunakast alimentos churasktan. Kunakast manq'sa ovejar luqtasktan. Munata awatir jilata, pastor. Diosan arupaxa pä kasta pastorat parli. Creo que San Juan 10 ukankichjakiw. Mä awatiri pastorasti, Bibliax siwa asalariado. Waxsañ munixa, qullqik munix, qullqi kawsakwa. Jupax awatir tuku. Janiw ancha interiskiti. Kuna alimentos churpan. Kunjams. Janiw ancha interiskiti. Juparux más que todo interesiw qullqi. Pago sañän, jay ukham. Pero Diosax siwa, nayätwa chiqa awatirix sipï Diosax. Ya. Jisa, Jesucristopuniwa awatirinsa awatiripax. Jupan graciapakiwa todavía yanapt'istu. Jupan graciap tuqikiwa karunakas Diosax yatichistu. Ukatha ovejaru creyentenakaru partiñataki. Ukat aka alwatansa nayax jumanakaru parlt'apxsma, munat jila, munat kullaka. Siki jumax iglesianïtawa, mä pastoranïtawa. Wakisirakiwa respetañax uka pastorar. Wakisirakiw uka iglesiana apoyañax la causa del evangelio. Jisa. Pero nayax akkhatpach muntwa jumanakaru ch'amañcht'aniña, uñacht'ayaniña, parlt'aniña. Porque aka programana kunasa temapaxa, markaxa mistunxam sixaya. Khitis ukham six, Diosaw six. Maysat jiwasaxa, Diosan noviapa, Diosan iglesiapa, Diosan esposapa, Diosan markapa, ukarakïtanpi. Ukat Diosax siwa, markaxa mistunxam. Jucha lurañat. Taqi tradicionanakat mistunxam, taqi sistemanakat. Uka pagano taypinakat mistunxam, kawkharsis aruparu, thakiparu. Porque Diosaxa jupaw verdadero thakix. Y uka thakiwa wiñay jakañarux purïstani, esposon jak'aparu. Jupax siwa, nayätwa thakixa, nayätwa chiqaxa, nayätwa jakañaxa. Diosax yuspagaratäpa. Ukhamax parlt'asisktanwa, la iglesia es la novia de Cristo. Iglesiaxa Jesucristona noviapaw. Ukatha aka Efesios 5 ukanx liyt'atanxa, casado chachanaka esposamaru munasim. Munasim. Kunjamtix Cristox iglesiaparu, noviaparu, esposaparu munaski ukhama. Aun Cristoxa uka esposapa, uka iglesiapa, uka noviap kawsawa jakañapa churasi. Nusparkayaxaya. Cristoxa uka iglesiapa, uka noviapa, uka esposapa kawsawa jakañapa churasi. Kawkhans Cristo jakañap churasi? Calvario cruzana. Monte de la Calavera ukawjan jupax cruzan ch'akkatata, isis q'ala q'al alsuyata, cuerpopasa total jawq'xata, llaga chhuxri mayjtaki, wilakiw saraski entero cuerpopatxa. P'iqirus ch'aphi pillu, ch'aphi coronampi q'al kunurataraki. Uka jach'a romano clavonakamp amparats liq'intataraki, kayuts ukhamaraki. Khiti kawsas ukham jakañap churasitaynxa, akan apóstol Pablox qullanajay tuqix jischistu. Diosaxa iglesiapar munasini. Noviaparu munasini. Esposaparu munasini. Jupaxa wilap wartasi, propio jakañapa churasi. O munat jila, munat kullaka. Ukatwa Diosax sixa, casado chachanaka, ukhamaraki jumanakaxa esposanakamar munasipxa. Kunjamatix Cristox iglesiapar, noviapar, esposapar munaski, ukham todavía Cristoxa jakañapa esposap layku, noviap layku churasiway. Wilapa wartasiway. Kunatakis Cristox wilap wartasi, uka jucharara warmiru, uka jucharara jaqiru, q'umachañataki, santificañataki, arup tuq q'ala umampjam jariqxañataki juchanakap, ukat tukt'ayxañataki, mä qullana novia, qullana esposa, qullana iglesia. Jan akch'as mancht'ata, jan akch'as phurq'thaptata, jan ukasti qullanapuni, virgen, janq'u k'ajkiri, sin mancha. Oh, gloria a Dios. Ukha suma arunakasti, uktix jumax entiendismi, uktix jumax amuyt'asma, jila kullaka. Janipuniwa uka esposotx, uka noviotx antutt'askasmati. Ususutaskpan. Yant'asutaskpan. Aka uraqis k'amphisiskpan. Uñisiris utjaskpan. A ver, wal wal ist'am. Ukatapï apóstol Pablox Romanos capítulos 8 ukanx sawayänx. Khitirak Criston, uka esposon munasiñapatsti apaqitaspa? Khitis apaqitani? Jan isinixa ukat apaqitani? Janiw manq'añaxax utjxanit ukat apaqitani? Jaqix cuchillomp amenacitani, arkanaqitani, ukat apaqitani? Janiw siwa, janiwa. Janiw apaqkitaniti. Ni manq'at pist'aña. Janiw apaqkitaniti. Ni isit jalstaña. Janiw apaqkitaniti, ni kuna persecución, ni kuna amenaza. Janipuniw apaqkitaniti. Ukapï verdadero esposax, ukapï verdadero novia de Cristo ukax. ¿Ya? Ukapï verdadero Diosan iglesiapax. Porque Diosaw nayraqatha enamorasistustu jiwasata. Diosaw munasistustu. Ukhama. Jucharar jaqiru, sañäni jucharar chacharu, jucharar warmiru, jucharar waynaru, jucharar tawaquru. Wilapampi jariqxañataki, ukatsti jupan noviapa tukt'ayxañataki, janq'u lliphiqkiri, qullanapini, virgenapini, jupana esposapäxañataki. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. La iglesia es la novia de Cristo, ukat parlañax janiw tukuyksnat nunca. Ukampisa jayarru jayarru chillqtasawa, niya akax kimsa programana jumanakaru parlt'anipxsma. Qawqtix Diosax nayaru churarakit uk jumanakaru parlt'anipxsma. Kunjamatix Señor Jesucristox San Mateo capítulos 10 ukanx jupax khitarpay payatha payatha apostolunakaruxa parlanipxam, sarapxam, predicanipxam, usutanak qullapxam, supayanak alisupxam. Ukxarux si jupaxa, jumax ina ch'usat katuqta, graciat. De gracia recibisteis y dad de gracia. Ukham siw castellanunxa. Ukax sañ munixa, jumax Diosan munasiñap tuq ina ch'usat katuqtax qhispiyasiña, salvación, etcétera, etcétera. Jichhax ukhamarak jumaxa inak churam, partim. Ukathaw jiwasaxa, por lo menos aka mä hora, maski tiempöphasa, maski qhantathïphasa, maski thayäphasa, lo que sea, juttan jumanakaru yatiyiri, parliri, yanapt'iri, aka qullan arunak apt'ata. Jumax wakicht'asiñamataki. Porque nayax graciat katuqtxa aka arunakxa. Ina ch'usat Diosan munasiñapat katuqtxa. Ukat nax munaraktu jumanakaru parlt'aña, jumanakaru entregaña, yatiyaña, awisaña. Porque nayax creetwa que jumaxa Jesucriston noviaparakitaw. Jumax Jesucriston esposaparakitaw. Jumax Jesucriston iglesiaparuw pertenecta, Criston cuerpoparuw, porque iglesiaxa Criston cuerpopaw, uka cuerpon p'iqipasti Señor Jesucristo, uka iglesian p'iqipaxa Jesucristo. Kunjamatixa casada warminakan p'iqipax janchinx chachaw, ukhamarakiw iglesian p'iqipaxa Jesucristowa. Jesucristo. Uka Jesucristosti aruwa. Uka arurakiwa qullan ajayux. Jisa. Ukhamaxa qawqha jach'as alaxpach noviona, alaxpacha esposona munasiñapax, jiwas jucharar iglesiaru, jucharar jaqiru, jucharar. Pero wilapampiw Diosax t'axsaqxistu, jariqxistu, santificxistu, ajayupampiw sellantxistu, ukat tukt'ayxistu qullan aka arup tuqi. Wali suma pharaxkiri, virgen, listuki, yasta, Cristompi casarasxañataki, ukatsti jupampi wiñay wiñay qamasxañataki. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Jay ukatapï apóstol Pablox todavía, kuntix ninkharax liyt'awaytanxa Corintios libronxa, jupax six nayaxa Diosan celopampiw celawayapxsma. Porque nayax jumanakaruxa mä sapa chachampiw compromisoru puriyapxsma. Mä sapa chachampiw jumanakarux comprometisiyapxsma. Uka chachax khitis Señor Jesucristo. Señor Jesucristo novio. Casarasir wayna, jay ukar uñtata. Jisa, jupax munasistu. Ve, ukat Pablox six, uka chacharuw jumanakarux mä compromisoru puriyapxsma, mä sapa esposompi. Uka esposopi arux. Uka arupi Diosax, jay ukatapi wakisix uka arurukipin mistanxañas, uka arunkipin jikxatasxañas, uka Cristonkipin jikxatasxañas. Ukat khursurux utjaspaw kunaymana yatichäwinak. Jaqin yatichäwinakap, jaqin sistemanakap. Ukanakax yaqha chachamp sasispa, ukax janiw walikaspat. Apóstol Pablon lakap tuqix qullan ajayux jischhistuwa, mä sapa chacharuw, mä sapa esposoruwa jumanakarux Jumanakarux compromisor puriyapxsma siw. Ya. Ukampis asxartwa sipi, asxartwa, awisax khatat'twa sipi Pablox. Ojalá jumanakax jan engañjatäpkasmati, kunjamatix Eva warmirux, primer Adanan esposaparux, uka katari serpientex engañjawayki. Jay ukhama. Ojalá jumanakax jan ukham engañjatäpkasmati. Jisa. Wali, jan wali tiemponakanktanwa. Kawkir serpiente katari tuqitix supayax engañjkäna. Primer Adanan esposaparu, Eva warmiru. Uka diablo, Satanás, uka serpiente antiguo ukaxa, janiw chhaqkiti, janiw todavía jiwatäkiti. Uka ajayux jakaskiwa. Jisa. Ukaw jichhürux Jesucriston noviap contra wali nuwasi, wali colerasi, wali mayst'ayañ muni, engañjañ muni. Ve? Porque uka supayax mä chachjamarakiw. Jisa, jupax munarakiw yupaychataña. Jupax munarakiwa. Jisa. Ukampisa, jumana esposomaxa munat jila, ist'am wal wali, munat kullaka wal wal ist'am. Juman esposomaxa janiw supayäkaspati. Imposible. Juman esposomaxa Señor Jesucristoñapaw. Noviomaxa Señor Jesucristoñapaw. Ukat apóstol Pablox sixa, jumanakarux mä sapa esposoruw, mä sapa esposompiw compromisoru puriyapxsma. Nayax silt'awayapxsma jumanakaru. Ukampis asxart'arakt maysatx, ojalay kunjamatix jan Eva warmirux khä qallta qalltanx, uka katari tuqi supayax engañjki, ukham jan jumanakax engañjatäpxasmati. Jichhürux waljaninakaw ukham engañjataraki. Pero aka alwatanx parlasktanwa Jesucriston iglesiaparu, Diosan noviaparu. P'arxtam, hermano, p'arxtam, kullaka. Ukhamaxa, parece que yasta horanakaxa yastakiw purinxi. Entonces aka alwatanxa ukhamaw jumanakar parlt'anipxsma aka kimsiri programana. La iglesia es la novia de Cristo. Diosan iglesiapax creyentenakax, Diosan wilapampi alata, qhispiyata, q'umachata creyentenakaxa, Jesucriston noviapaw, Jesucriston esposapaw. Payiri jutawipanxa Diosaxa uka esposar, uka noviaru apasxiriw yasta ni jutantaski. Wakist'atätati. Diosay ukhamax bendispan, a ver, mä q'uchu, ukampix creo que yasta tukuyxakirakiñäniwa, horanakax ratukirakiwa yasta purintani. A ver, ukhamaxa jilata técnico, mä q'uchu, Diosar yupayst'arakiñän mä q'uchumpi, aka alwatan. Gloria al Señor. Kunja sumas uka yupaychäwix, uka antiguo q'uchux. Uka antiguo nayra q'uchunakax janikiw q'uchutäxiti aka tiemponakanxa. Mayjaw tukuwayx aka tiempo. Iglesianakas, creyentenakas. Q'uchuñanakapas yaqha kasta mundo music ritmonakar. Llakiskayaw. Ukhamäxañapätaynaw. Pero ukampins Jesucriston noviapa, Jesucriston iglesiapax, siemprepuniw aka antiguo q'uchunak muntan, Diosar yupaychaña. Kamsis uka q'uchuxa, o siwa, sinti, sinti, suma uraqiw. Lichis misk'is achupuni. Musq'a frutas utjapuni. Jakkir chhullunkhayw umaw qarpi sixaya. Ujal entiendisma uka q'uchunak. Akay usanarunakapax jakkir chhullunkhay umaruñtataw. Akay usanarunakapax uka musq'a suma achunakar uñtataw jichhürux. Jichhürpachaw manq'asisktan. Jichhürpachaw umt'asisktan. Aka imantata Diosan arunakapax. Taqi Diosan noviapa, iglesiapa, Criston iglesiapa, wilapampi jariqata, Criston wilapampi jarita, creyentenakax. Jichhürpacha wali sum saboreasktan, manq'asisktan, aka qullana musq'a arunaka, lichit sipansa, misk'it sipansa, juk'ampi suma. Dios bendispan. Ukhamaxa, jutiri programkama, Diosaxa munani, ukapachaxa, Dios mediante, may kutimpiw kutt'asinkañäni, akhakamaw parlt'asiwaytanxa, aka sábado willkta qhantatina, qharür domingox jan armasipxamti, aka pachpa arunakax repitt'atäskaniw. Diosay ukhamax bendispan, jumanakan jilatama, saniwayapxsmawa, jutiri programkamaya, Dios mediante. Ukhamaxa, Diosampikiya, ukhamapan jilanaka, kullakanaka. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.